Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat berhari Jumat, insyaAllah. Dan disebut hari Jumat ini, memang kalau hari Jumat ini dikenali sebagai hari surah Kahfi, yang mana orang-orang Islam dianjurkan untuk membaca surah Al-Kahfi. So, untuk reminder kepada semua untuk membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, kerana banyak kebaikannya yang tadi boleh dapat daripada membaca surah Kahfi pada hari Jumaat. Dan insyaAllah pada hari ini akan ada satu perkongsian lagi dari saya, insyaAllah, Abdul Muiz bin Hidayah, yang mana perkongsian kali ini kita ni akan berkongsi dan akan mentadabburi salah satu surah dalam Al-Quran, dan daripada ayat 1 hingga ayat 11, iaitu surah Al-Mu'minun, yang mana surah Mu'minun ini dia menceritakan tentang orang-orang mukmin yang daripada ayat 1 dan 11 ini saja. Dan itulah dan daripada ayat 1 hingga 11 ini merupakan sifat-sifat orang-orang mukmin yang kita ni akan tadabburi selepas ini. Dan itu sebelum itu kita ni akan bahas sedikitlah tentang surah Mu'minun ini, yang mana surah Mu'minun ini adalah salah satu surah yang diturunkan pada zaman Mekah dan juga dikenali sebagai Makkiyah. Kan kalau surah yang turun pada zaman Mekah, iaitu pada Rasulullah SAW yang masa itu di zaman Mekah tinggal di Mekah, dan kalau Rasul tinggal di Madinah, itu dikenali sebagai surah Madani. So surah Mu'minun ini surah Makkiyah. Dan juga tujuan juga diturunkan surah Mu'minun ini adalah untuk memotivasikan dan memberi semangat kepada orang-orang mukmin lah. Yang mana kalau kita lihat kepada sejarah Islam, zaman Mekah ni zaman di mana orang-orang mukmin telah disiksa, telah diboikot oleh orang-orang Quraisy yang menzalim, orang-orang Quraisy yang zalim, yang mana orang ini sentiasa menzalimi orang-orang mukmin dan menzalimi Rasulullah SAW sendiri. Kerana Rasulullah SAW yang membawa wahyu daripada Allah, membawa wahyu yang first time, yang baru pada zaman itu, iaitu kenapa dibenci dan tidak disukai oleh orang-orang kafir. Satu itulah muqaddimah atau pendahuluan untuk surah Mu'minun. Dan insyaAllah kalau tadi mengatakan dia tentang surah Mu'minun ini, tentang orang beriman ini, surah lain yang menceritakan tentang orang mukmin adalah surah Ghafir, iaitu salah satu surah dalam Al-Quran, insyaAllah. Okay, kita ni masuk pada ayat pertama. Saya baca dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun wallazina hum lifurujihim hafizun إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Sadaqallahul azim. Itulah ayat surah Mu'minun ayat 1 hingga 11. Dan kita akan mula pada ayat pertama, iaitu Qad aflahal mu'minun, yang mana pengertiannya, terjemahannya, sesungguhnya beruntung orang-orang yang beriman. So kalau kita lihat pertama sekali qad, ada kataan qad itu pada awal ayat
yang mana Allah menceritakan dan Allah menekankan. Qad ini adalah dipanggil tahqiq, iaitu penekanan. Allah menekankan, memberi penekanan, kemenangan dan kegembiraan kepada orang-orang yang beriman. Qad aflahal mu'minun. Allah mahu menekankan yang orang-orang yang beriman ini menang. Orang-orang beriman ini meraih kejayaan. So kalau kita masuk ke aflaha, kalau tadi pacahkan lagi daripada aflaha, tadi ambil dari fallah. Fallahun ini maksudnya petani. Kalau falahun adalah kemenangan. So kalau tadi lihat tadi explain dari konteks petani pula, fallahun itu adalah kalau tadi perhatikan, petani kan kalau mereka untuk menuai tanaman dorang itu atau untuk menanam tanaman dorang itu, mereka bersusah payah atau mereka perlu dan mesti di bawah terik panas matahari untuk menanam tumbuh-tumbuhan. Yang mana setelah sampai waktu untuk menuai atau musim berbuah, akhirnya mereka para petani ini akan mendapat hasil daripada tanaman dorang ini. So sama juga kalau mukminun ni, tadi lihat dari aflahal mukminun ini, mukminun kan ada dalam ayat lain Allah mengatakan allazina amanu, tapi kenapa allazi mukminun bukan kan? Tapi kalau pada ayat ini mukminun, kenapa? Kerana mukminun, penggunaan mukminun di sini adalah satu penegasan yang mana maksudnya seseorang itu sudah stabil imannya. Tapi kalau orang beriman, allazina, orang yang kalau contoh ayat lain lah, allazina amanu, itu maksudnya orang yang beriman. Tapi kalau mukminun ini maksudnya orang beriman. Kalau orang yang beriman ini maksudnya adalah orang yang belum lagi stabil imannya. Kan kalau kalian dalam hadis Rasulullah SAW juga, iman itu yazid wa yanqus, iman kadang naik dan kadang turun. So kalau dari konteks dalam surah Mukminun ini, mukminunnya itu iman mereka itu sudah stabil dan sentiasa di atas, sentiasa naik, insyaallah. So kalau tadi explain dari segi lain pula, kalau untuk membezakan daripada orang beriman dan orang yang beriman ini adalah contohnya orang yang sedang memasak dan orang yang tukang masak dan orang yang sedang memasak. So contohnya kalau orang yang sudah sedang memasak, boleh jadi ia sedang memasak itu ia pandai masak atau belum pandai masak. Kira masaknya itu angus atau beberapa nyaman macam itu. Tapi kalau tukang masak ini semestinya dan pastinya mereka akan pandai masak lah. Sebab itu tukang masak sudah andang pekerjaannya seharian. Satulah membezakan kalau orang yang beriman, orang yang sentiasa imannya itu tinggi dan naik, dan orang yang beriman imannya itu kadang turun kadang naik. Dan itulah kita ni sebagai manusia itu sendiri. Okay. So kalau sambungan pada ayatnya adalah, kan tadi ayat 1 itu mengatakan orang yang beriman ini berjaya. Tapi apa yang menyebabkan orang ini berjaya? So jawapannya adalah ayat yang seterusnya. So seterusnya adalah 6 sifat yang telah disebutkan dalam surah Mukminun ini hingga ayat 9, yang mana yang ayat kedua, allazina hum fi salatihim khashi'un, iaitu orang yang khusyuk dalam salatnya. So ciri-ciri orang beriman yang pertama adalah orang yang khusyuk di dalam salatnya. Dalam tafsir Jalalain pula mengatakan apa arti khusyuk ni? Khashi'un itu adalah tawaddu'. Dan tawaddu' ini artinya merasa merendah diri ketika kita ni sembahyang. Dan kedua, apa dikatakan oleh Ibnu Abbas, khashi'un ini artinya khaifuna sakinun,
artinya merendah diri serta takut dan meninggikan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ketika sembahyang itu dia merasa dirinya itu yang paling rendah. Kan kalau tadi lihat time sembahyang, salah satunya yang menandakan atau menjadikan kita ni rendah itu adalah ketika kita ni bersujud, itulah kita ni mencacah, dahi kita itu mencacah ke tanah, yang mana itu menyifatkan atau membuktikan yang kita ni itu sebenarnya hamba yang sangat rendah dan tiada nilai lah, tidak nilai. Dan itu Ibn Abbas mengatakan. Dan ketiga, para ulama mengatakan juga khusyuk ini adalah perbuatan hati. Jika hatinya benar, benar-benar hatinya itu berserah kepada Allah ketika sembahyang, tubuh badannya akan khusyuk. Hati hendaklah menyerahkan bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga bertepatan dengan pernah Rasulullah SAW menegur sahabat ketika mana ini mafhum hadis, ada sahabat yang sedang solat pada waktu itu, dan sahabat itu sedang mengusap janggutnya. Dan apa kata Nabi? Kalau hati sahabat ini khusyuk, anggota badannya juga akan ikut khusyuk. Maksudnya kalau sudah hatinya itu khusyuk, tubuh badannya itu tidak akan bergerak-gerak lah. Dan ini juga saya teringat pernah salah seorang sahabat juga ketika dia sembahyang, beliau telah dipanah di kakinya. Itu lepas dia sembahyang, dia baru terasa sakit. So itu betapa khusyuknya sahabat itu ketika sembahyang, dia dipanah arah kakinya, tapi dia tidak merasa kesakitan kerana khusyuknya dalam solatnya itu. Dan juga seseorang yang khusyuk ini tidak akan didekati oleh syaitan. Yang pertama, khusyuk dalam sembahyang. Yang kedua, khusyuk dalam berzikir, mengingati Allah. Dan tiga, khusyuk dalam mengingati hari kiamat. Kita juga kenapa Islam itu juga menganjurkan kita ni, kalau kita ni kan sebelum melakukan solat 5 waktu itu atau solat sunat atau bersembahyang, Islam menganjurkan kita ni untuk beristighfar banyak, membaca surah An-Nas, berta'awuz ini maksudnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim, dan juga membaca 3 ta'awudzatan, 3 qul, yaitu a'udzubillahi, a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun. Yang mana surah ini dipanggil juga surah ta'awuz kerana di dalamnya ada a'udzu. Dan ini semua ini kenapa? Supaya mengelakkan dari godaan syaitan dan memberikan kita ni dan memudahkan orang itu untuk lebih khusyuk dalam sembahyang. So itu ayat yang kedua. So ayat yang ketiga, wallazina hum 'anil laqwi mu'ridun, dan orang yang menjauhkan diri daripada perbuatan dan perkataan yang tidak berguna. So ini adalah sifat yang kedua orang mukmin. Apa sifat yang kedua ini? Adalah orang-orang yang menjauhkan diri daripada perbuatan atau perkataan yang tidak bermanfaat. Apa maksudnya? Apa yang dikatakan oleh Ibnu Katsir, al-laghu itu kita tu anil laghu itu lagha kalau Melayunya. Al-laghu al-batil wa huwa yashmilu syirk wal ma'asi wa ma la fa'idatin fihi min al-aqwali wal af'al. Dan ini maksudnya ia adalah sesuatu yang batil, sesuatu yang salah, dan ia meliputi yashmul syirk, yang meliputi syirik, dan wal ma'asi, sesuatu yang ada maksiat di dalamnya, dan apa juga yang tiada faedah di dalamnya. Maksudnya dalam perkataan atau dalam setiap perbuatan itu tiada faedah atau tiada manfaat untuk kita ni di dunia dan di akhirat. So sampai-sampai pun di dunia pun tidak bermanfaat perbuatannya itu, apatah lagi untuk manfaat di akhirat. So itulah contohnya juga. Contoh lainnya, bercakap, seseorang itu ia mengatakan atau bercakap tentang sesuatu yang tidak manfaat atau sesuatu yang
menyakiti orang yang mendengarnya, ataupun termasuk tadi kan ma'asi itu ia menyakiti orang mendengarnya atau menyakiti kawan-kawannya. Dan sesuatu yang tidak menambah keimanan namun dosa sentiasa naik. Nauzubillah lah. Soal ini yang tadi mahu untuk dijauhkan, nauzubillah misalnya. Suatu kita recap, yang pertama tadi sifat orang mukmin adalah orang yang khusyuk dalam sembahyang. Yang kedua, orang yang menjauhi perkataan yang sia-sia dan perbuatan yang sia-sia. Ayat seterusnya yaitu sifat yang ketiga untuk orang mukmin adalah wallazina hum lizzakati fa'ilun, dan orang yang menjauhkan dan orang yang menunaikan zakat. So apa maksudnya zakat? Tapi kan kalau kita lihat surah Mukminun ini kan ia adalah surah Makkiyah, yaitu surah yang diturunkan pada zaman Mekah, yang mana kalau zakat ini ia ada kena-mengena dengan hukum hakam fikih, yang mana kalau hukum hakam ini kebanyakannya kebanyakan ayat diturunkan pada zaman Madani, yaitu ketika Nabi SAW dan para sahabat berada di Madinah. So dalam ayat keempat ini tentang menunaikan zakat ini ada dua pendapat, yaitu yang pertama sebab ayat ini Maki, belum ada zakat pada waktu Makkah itu, tapi segelintir ulama mengatakan di Mekah ada sudah zakat. Itulah zakat yang menginfakkan duit, tetapi nisbahnya belum ada dan tidak disebutkan kalau ketika semasa zaman Mekah ni. Dan pada ayat lain telah diturunkan berapa nasabnya, berapa hawalnya, itu sudah zaman Madinah, dan ayat-ayat lain di dalam Al-Quran. Suatu pendapat yang pertama yaitu adalah zakat menginfakkan harta tetapi tiada nisbahnya. Dan pendapat kedua, sebahagian mengatakan maksud zakat di sini adalah penyucian hati jiwa. Misal kalau ingat juga kalau time-time belajar belajar zakat kan ada bahasa tu kan lughawi atau maksud zakat dari istilah bahasa adalah suci. So contohnya maksudnya dia menyucikan. Kalau dalam menginfakkan duit, kita ni menyucikan atau menyucikan duit itu, merisucikan duit itu. Dan kalau dari aspek dan pendapat yang kedua ni adalah penyucian hati seseorang itu, hati orang-orang mukmin pada zaman Mekah. Maksudnya juga penyucian hati ini itulah mereka menjaga diri mereka daripada membuat maksiat, memperbanyakkan amal soleh, melakukan kebaikan sebanyak mungkin, fastabiqul khairat, mereka berlumba-lumba dalam kebaikan. So itu juga penyucian hati. So itu sifat yang ke-1, 2, 3. Itu sifat yang ketiga. So seterusnya pada ayat kelima, dan orang yang memelihara kemaluannya. So ayat kelima ini orang yang menjaga kemaluannya, menjaga orang-orang ini, menjaga nafsu mereka daripada perkara-perkara yang haram atau mempergauli seseorang yang bukan mahram mereka, yang maksudnya juga yang tidak halal bagi mereka, kecuali siapa? So itu seterusnya ayat 6, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau hamba sahaya yang mereka miliki, maka sesungguhnya mereka tidak tercela. So apa maksudnya? Tadi kan mereka orang-orang yang menjauhi mempergauli sesuatu yang haram, kecuali yang pertama istrinya, dan kedua hamba sahaya. Tapi kalau kita ni relate dengan konteks pada masa ini, hamba sahaya ni telah pun tidak lagi dibuat sistemnya, telah dimansuhkan oleh agama Islam, dan tinggal isteri. So isteri ini adalah yang halal dan andang halal untuk si suami gauli. So itu dalam konteks menggauli yang halal. Dan juga kenapa
azwajihim dan au ma malakat aymanuhum itu. Kalau tadi lihat azwajihim itu adalah isim, itu adalah kata nama. Kalau ma malakat aymanuhum itu dia adalah fi'il, kata perbuatan. Ulama mengatakan hamba adalah sesuatu yang tidak kekal, dan azwaj pula sesuatu yang kekal. So sudahlah kita maklumi kan, atau tadi sudah mendengar daripada banyak sumber juga, yang mana isteri wanita yang menjadi kekal, sehingga kekalnya ini boleh jadi kekal hingga ke syurga jika hidup sentiasa di dalam syariat dan sebagainya. So itu perbezaan hamba dan isteri. Dan juga untuk mengingatkan kembali, sistem hamba tidak lagi ada dan telah dimansuhkan oleh Islam sendiri, dan tinggallah isteri. So seterusnya famani betagha, ayat ke-7, famani betagha wara'a zalika faulaika humul adun. Tetapi barang siapa mencari di sebalik itu, yakni zina dan sebagainya, maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. So apa maksudnya di sini? Yang ayat ke-7 ini masih dalam tajuk suami isteri tadi, orang yang menjaga kemaluannya dan mempergauli seseorang yang halal. Tapi ayat ke-7 ini adalah bagi orang-orang yang melampaui batas. Apa maksudnya melampaui batas di sini? Adalah orang-orang yang mencari jalan lain selain istrinya, yaitu adalah mencari sesuatu yang haram lainnya contohnya. Dan ini adalah orang-orang yang melampaui batas, dan Allah melaknat orang-orang seperti ini. Okey. Dan seterusnya pada ayat 8, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Dan sifat kelima untuk bagi orang yang mukmin ini adalah orang-orang yang, dan sesungguhnya orang yang memelihara amanah-amanah dan janji-janjinya. So pada ayat 8 ini sifat orang-orang mukmin yang kelima adalah orang yang menjaga amanah dan menjaga janjinya. Dalam tafsir Jalalain mengatakan amanah ini dipecah dan terbahagi kepada dua, iaitu pertama amanah kepada Allah, yang kedua amanah kepada manusia. Yang macam amanah kepada Allah, amanah kepada manusia, ke atas dan ke bawah, ke siring. So apa amanah dengan Allah ni? Ialah semua apa yang Allah pinjamkan arah kita ni lah, apa yang Allah amanahkan pada kita ni. Contoh paling senang adalah syahadah, rukun Islam yang pertama, syahadah. Kita ni perlu menjaga syahadah kita ni. Kita ni perlu menjaga Allah tu Tuhan kita ni, dan Rasulullah tu adalah Rasul kita ni, Rasul yang terakhir. Dan juga pinjaman yang lainnya, contoh tubuh badan, amanah juga daripada Allah. Kita ni perlu menjaga amanah ni dengan melakukan kebaikan dan memperbanyakkan kebaikan melalui tubuh badan ni. Contohnya melakukan kebaikan. Dan kalau amanah mata, kita ni disuruh untuk qaddul basar, merendahkan pandangan dan tidak melihat sesuatu kepada sesuatu yang haram. Satu amanah dengan Allah. Dan kedua amanah dengan manusia. Apa pula? Amanah kepada manusia ni adalah janji-janji Allah, janji-janji manusia dan janji-janji kita ni arah manusia lainnya, atau amanah-amanah manusia yang diberikan kepada kita ni. Contohnya tugasan-tugasan kita ni, atau kerja-kerja kita ni yang telah diberikan, itu adalah satu amanah yang perlu kita ni dan wajib kita ni buat. Satu amanah dengan manusia. Dan seterusnya pada ayat 9, iaitu ini adalah sifat yang terakhir bagi untuk orang-orang mukmin, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, serta orang yang memelihara solatnya. So ayat yang sifat yang ke-6 bagi untuk orang-orang mukmin ini adalah mereka yang sentiasa menjaga solat. So kan tadi pertama sekali allazina hum fi salawatihim khashi'un. So yang pertama tadi
khashi'un, dan pada ayat 9 ini yuhafizun. Yang pertama orang yang khusyuk dalam solatnya, dan yang last ni orang-orang yang menjaga solatnya. So apa erti menjaga pada ayat 9 ni yuhafizun ni adalah maksudnya kita ni punctual waktu solat kita ni. Maksudnya yang lain juga kita ni sentiasa berusaha untuk solat pada awal waktu dan solat berjemaah pada awal waktu. Ciri-ciri lain juga orang yang menjaga waktu sembahyang ini adalah dia tahu waktu solat itu, dan dalam beberapa minit sebelum azan ia sudah sedia untuk melakukan solat itu, insyaAllah. Bukan lagi solat itu, bahkan ia memulakannya dengan solat sunat dan diteruskan dengan berjemaah solat fardu. So ini adalah ciri-ciri yang terakhir, yaitu ciri-ciri orang yang beriman yang keenam, yaitu orang yang connection. Okay, insyaAllah seterusnya pada ayat 10 dan 11, ulaika humul warisun allazina yarisuna al-firdausi hum fiha khalidun. Mereka itulah orang-orang yang akan mewarisi, yakni yang akan mewarisi syurga Firdaus. Mereka kekal di dalamnya. So apa yang diwarisi oleh orang-orang mukmin ini? Ya kan tadi ayat 10, ulaika humul warisun. Mereka ini adalah orang-orang akan mewarisi. Apa yang mereka warisi? Allazina yarisuna al-firdaus. Mereka akan mewarisi, mereka akan masuk ke dalam syurga Firdaus. Dan juga pasal mewarisi ini kita ni selalu dengaran kalau di kan relate di Brunei ini kan, kalau pasal waris ini adalah seseorang yang mewarisi harta. So kalau kita ni relate dengan ayat ini adalah pewaris selalunya, bukan lagi selalunya, memang akan mewarisi harta. Indah akan ada seseorang yang pewaris harta tapi indah dapat waris. Tapi kalau ada juga berlaku atau isu yang menzalimi sesama sendirilah, atau lain cerita. Tapi kalau waris yang sebenarnya adalah seorang itu pasti dan akan mendapat waris itu. Sama juga yang diwarisi oleh orang mukmin ini adalah mereka akan mewarisi syurga Firdaus. Mereka akan benar-benar akan masuk syurga Firdaus. Dan para ulama juga mengatakan apa maksud Firdaus ini? Kan syurga itu banyak tingkatan. So kalau Firdaus ini dia tingkatannya mulanya dari tengah hingga ke atas. Maksudnya syurga yang tingkatannya tengah, dan akan syurga orang mukmin ini akan memasuki syurga-syurga yang di atas itu. So maksudnya tingkatannya yang tinggi lah, bukan yang tingkat-tingkat bawah. Soal itu apa yang diwarisi oleh orang-orang yang mukmin. Tapi kan kalau kita lihat 6 ciri tadi ini, tapi still kenapa orang susah untuk melakukannya? Kenapa orang susah juga untuk berusaha dan mendapat syurga ni? Kenapa susah? Kerana memang ayat 11 itu hum fiha khalidun, sesuatu yang selama-lamanya ni pasti memerlukan usaha dan tenaga yang banyak dan benar-benar banyaklah untuk kita ni meraihkannya. Entah kenapa susah untuk kita ni memperolehi dan susahkan ni untuk berkonsisten di dalam melakukan amal ibadah. Tapi indah apa? Kita ni memang seharusnya orang-orang muslim ini perlu sentiasa untuk memperbanyakkan amal soleh, bukan dikira-kira, dilakukan tanpa dikira-kira. Maksudnya banyakkan lagi amal soleh supaya syurga Firdaus itu layak untuk kita ni masuki.
bukan juga kalau orang ini nada membuat apa-apa atau dikenali sebagai imajinasi saja, yang mengimagine saja, ya itu akan masuk surga. Tetapi nada usaha itu dia juga dapat diaplikasikan di dalam orang Muslim, sebab kita ni perlu usaha dan perlu banyak melakukan kebaikan untuk kita ni meraih syurga firdaus itu. Sama juga pada akhirnya aflahal mu'minun itulah, untuk kita ni merasa gembira dengan apa yang kita ni perolehi itu nanti. Kalau kita ni perolehi syurga itu kan, kita ni akan merasa sangat puas dan merasa bahagia dengan apa yang usaha kita ni lah tu buat itulah. So untuk terakhir kali akan meliskan berbalik-baliklah ciri-ciri orang mukmin dalam surah Al-Mu'minun ini daripada ayat 1 hingga 11 ini adalah, yang pertama, orang-orang yang khusyuk. So orang yang khusyuk dalam solatnya, orang yang merendahkan diri dan faham, memahami apa yang dibaca di dalam solatnya. Itu yang pertama. Yang kedua, ciri orang mukmin adalah orang yang menjauhi diri dari melakukan perbuatan dan mengatakan sesuatu yang tidak bermanfaat. Yang ketiga adalah orang yang menunaikan zakat, iaitu ada dua, menginfakkan hartanya dan serta menyucikan hatinya. Dan ciri-ciri yang keempat adalah orang-orang yang menjaga kemaluannya, yaitu maksudnya menjaga kemaluannya daripada sesuatu yang haram. Dan yang kelima, orang yang memelihara amanah dan memelihara janji yang dibuatnya. So tadi dipecahkan amanah itu, tadi menjaga amanah Allah, dan kedua tadi menjaga amanah yang daripada manusia. Dan terakhir sekali, orang yang memelihara solatnya, orang yang punctual dia punya solat dan berjemaah pada awal waktu. So pada akhirnya apa yang tadi boleh pelajari daripada tadabbur ayat 1 hingga 11 ini adalah, yang pertama, sifat-sifat orang mukmin ini boleh kita ni jadikan rujukan untuk kita ni memperbanyakkan amal soleh atau mengumpul bekal akhirat kita ni, dan menjadikan ia motivasi kita ni untuk memperbanyakkan amal soleh. Dan kedua, kalau kita ni mau meraih sesuatu dalam konteks tadabbur kali ini, kita ni perlu bermujahadah, kita ni perlu berusaha untuk mendapatkannya. So kalau dalam konteks ini, kita ni berusaha benar-benar untuk mendapat syurga firdaus itu. So itu bukan dengan duduk-duduk saya saja, bukan dengan limpang-limpang scroll media sosial, tetapi dengan melakukan banyak kebaikan dan membawa orang lain untuk beriman juga, menginfakkan sebahagian harta dan menjaga solatnya dan lain-lain lah, amal soleh yang lain, insyaAllah. So akhir sekali, mohon maaf atas kesilapan perkataan atau kesilapan cakap, dan itu adalah penutup tadabbur kita ni pada kali ini, insyaAllah. Alhamdulillah, kita kami baca tutup dengan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Terima kasih pada teman-teman online dan yang mendengar dari awal yang sampai habis. InsyaAllah moga segala yang tadi dengar dan apa yang saya kongsikan menjadi manfaat pada yang mendengarnya dan memberi motivasi pada orang lain, insyaAllah. Dan akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.